Riprese subacquee. Questa xe na telecamera? Eh sì. Ok. Ciao. Me la preparo, eh. Se sente ben, no? Nando! Oi, oi! Questi sono gli occhi. Ciao. Eccolo lì. Lucio. Eh? Maria. Ma che bello. Chi è? Guarda. Ma che vedo papà? Visto? Onde la Montagnana? Va ben. Bon. Va ben. Vien a casa. No. La laguna. Speta che vien na barca, speta. Ae! Na barca. Agando!